Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. ʻOia mau te mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na ʻāmui faʻahou ā tātou i roto i te here faito ʻore o tō tātou Atua, i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie mahana ʻāpī. Māuruuru i tō tātou Atua, tei faʻaherehere noa i roto ia tātou i teie nei aho ora, te tino maitaʻi, e i te fānaʻo faʻahou ā nō tātou i te hiʻo-faʻahou-raʻa mai ia te tahi mau parau maitaʻi nō tātou i roto i tō tātou tupuraʻa, ʻaore rā i roto i te ʻimiraʻa i te Atua, i roto i tō tātou oraraʻa. E tā māua ia hinaʻaro nei, te Papi Willie e faʻatae nei ia tātou i te tahi tāpaʻo aroha māhanahana maitaʻi, i te iʻoa o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, tae noa atu ia rāua i niʻa i tā tātou mau pitopito tauawhiti, e māuruuru maitaʻi ā, e ʻia ora na ʻāmui tātou i roto i te here faito ʻore o tō tātou Atua, i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie nei mahana ʻāpī. Parau mau, ʻua ora mai na tātou i roto i te hōʻē hopeʻa hepetoma roa, nō te mea inanahi nei tē vai ra teie nei Tāpati farāni tā tātou e parau nei. E teie mahana ʻua haʻamata ia tā tātou faʻanahoraʻa faʻahou ā nō teie hepetoma. Nō reira ʻoutou e faʻaroʻo noa mai ai i tā tātou faʻanahoraʻa i te mau vāhi tē reira ʻoutou, i roto ānei i te mau motu, i roto ānei i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, i ʻō nei, i Tahiti nei, faʻaroʻo tāmau noa mai ai i tā tātou faʻanahoraʻa, ʻaore rā, i roto paha i tā ʻoutou mau piha tōroʻa, ʻaore rā i roto i te mau fare maʻi atoʻa, i roto ānei i te mau fare tāpeʻaraʻa, mau taeaʻe, mau tuahine, tē ʻoaʻoa faʻahou atu nei mātou i tō tātou fārereiraʻa nā roto i te rāveʻa haʻapurororaʻa o te reo o te tiʻaturiraʻa. ʻIa nehenehe tō tātou manaʻo e arataʻihia i roto i te parau a te Atua, i parau ai ʻo Tāvita i roto i te Taramo 118, ʻīrava 105. E tē nā ʻō ra te Taramo 119, ʻīrava 105: Rāmepa tā ʻoe parau i tōʻu nei ʻāvae, e tiʻarama nō tōʻu nei mau haereʻa. Tōna auraʻa i te roaraʻa o teie hepetoma, mau taeaʻe, mau tuahine, e niu ia tō tātou manaʻo i roto i te parau a te Atua, e nā te parau a te Atua e arataʻi ia tātou i roto i te mau manaʻo atoʻa, i roto i te mau tumu parau atoʻa, o tā tātou e au i te tuatāpapa, ʻia au i roto i te arataʻiraʻa manaʻo o te haʻapiʻiraʻa Tāpati. Nō reira, ʻia ora na ʻāmui faʻahou ā tātou i roto i te here faito ʻore, nā te Atua tātou e arataʻi i roto i tāna, i roto i te tuatāpaparaʻa i tāna parau. Nō reira, e faʻaoti vau i tō tātou pure ʻōmuaraʻa, pure tātou i tō tātou Atua. Te Atua tō mātou Metua maitaʻi ra, māuruuru faʻahou ā nō teie nei fānaʻo tā ʻoe i hōroʻa mai ia mātou, ʻia nehenehe ā mātou ʻia ʻite, ʻia faʻaroʻo i tō ʻoe reo, i tō ʻoe hinaʻaro, ʻia nehenehe ʻoe e te Atua ʻia faʻateitei-faʻahou-hia i teie hora nei, e ʻia nehenehe ʻoe e te Atua ʻia faʻaʻohipa ia māua i tō ʻoe ra mau tāvini e mauhaʻa pūai, ʻia faʻaʻī ia māua i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻeiaha i roto i tō māua ʻite, ʻeiaha i roto i tō māua paʻari, i roto rā i tō ʻoe paʻari, e tō ʻoe hinaʻaro, e tō ʻoe māramarama, e tō mātou Fatu. ʻIa riro te mana o te Vārua Maitaʻi, tō mātou ia ʻorometua e arataʻi ia mātou i roto i teie taime, ʻa tomo ai mātou i roto i tā ʻoe parau mau, haʻamoʻa ʻoe ia mātou i te parau mau nā ʻoe na, nō te mea hoʻi e tō parau na e parau mau. Rātou e faʻaroʻo mai nei i te Atua, faʻaineine i tō rātou mau ʻāʻau, tō rātou mau feruriraʻa, tō rātou taʻatoʻaraʻa, i te fāriʻiraʻa ia i tā ʻoe parau mau, e ʻia haʻamaitaʻi atoʻa ʻoe te vāhi i te reira rātou, e tō mātou Fatu, i te iʻoa maitaʻi o Ietu, ani atu e mātou i teie nei mau maitaʻi. ʻĀmene. Mau taeaʻe, mau tuahine, nā mua tātou e haere i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i teie nei poʻipoʻi, tē hinaʻaro nei rā vau e hōroʻa faʻahou mai i te tahi mau manaʻo review-raʻa i roto i te mau parau rarahi i arataʻihia mai i teie hepetoma maʻiri aʻe nei, nō te mea hoʻi e pūʻoi ʻōna i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi. Inanahi i teie hepetoma maʻiri aʻe nei, ʻua hiʻo mai ia tātou i roto i terā manaʻo, i roto i te mau taime fifi riʻi o te oraraʻa, e parau paʻi tātou ʻia tamaʻi na te taʻata i roto i te parau o tōna oraraʻa. E aha paʻi tā te parau a te Atua e faʻaitoito mai ra ia tātou, faʻaitoito mai ra ia tātou, e nāfea tātou i te tīʻaʻau, ʻaore rā nāfea tātou i te faʻatitiʻaifaroraʻa i teie mau fifi, ʻia ʻore teie mau fifi ʻia riro roa ei peʻapeʻaroaraʻa i roto i te oraraʻa o te taʻata. E tā tātou ʻīrava ʻōmuaraʻa tei manaʻohia mai nō roto i te hepetoma maʻiri aʻe nei, tā Pauro e pāpaʻi i roto i te Efetia i te pene 5, ʻīrava 26, e tē parau ra paʻi, e ʻia riri ʻoutou ra, ʻeiaha e harahia. Teie nei e ui paʻi ia tātou ē, tē vai atoʻa nei ra i te riri e ʻita e hara? Ana, i roto i te arataʻiraʻa o te vao o te parau a te Atua, Tē vai ra te reira manaʻo, nā hea rā tātou e ʻite ē, eʻita tātou e hara i te taime tātou e riri ai. Tē tātara ra te manaʻo i roto i terā parau ē, ʻia nehenehe tātou e ʻore e tuea i roto i te tahi mau manaʻo tā tātou i paraparau. ʻIa riro mai rā te reira e hara nā tātou, i terā ia taime tātou e haʻaputu ai i terā mau, e haʻapaʻo parau, tāhoʻo ai tātou i te taʻata. E ʻere ānei, tāhoʻo anaʻe tātou i te taʻata, terā ia parau e rancœur, ʻia haʻaputu anaʻe tātou i terā ʻinoʻino i roto i tō tātou oraraʻa, ʻia mahiʻa mai rā paʻi, mea rahi e haere anaʻe atu, e auahi, e nīnārohi, e te anuhe, tē nā ʻō ra paʻi terā taʻata paʻari, i niʻa i te ʻaiū, ʻaiū, ʻeiaha ʻoe e tūtuʻi i te anuhe, ʻia ura te anuhe, e ura te mouʻa, e auraʻa parau terā. E hōʻē atoʻa ia te parau nō tā Pauro e faʻaʻite ra ia tātou. Mai te peu ē, e riri tātou, ʻeiaha rā te reira ʻia faʻatupu e ʻinoʻinoraʻa, māʻinoʻinoraʻa i roto i tō tātou ʻāʻau. E ʻia haʻaputu tātou i terā mau ʻino i roto i tō tātou ʻāʻau. E terā parau ra paʻi te ʻīrava, ʻeiaha atoʻa e ao e pō tō ʻoe riri-noa-raʻa, e riro ia ei hara. Teie nei, nā hea paʻi ia tātou i te mau, e aha paʻi ia te mau rāveʻa tā te parau a te Atua i vaiiho mai ia tātou i teie hepetoma maʻiri aʻe nei, e mea faʻahiahia roa te manaʻo, e pūʻohu vau i teie manaʻo i roto i nā taʻahiraʻa e hitu, nā taʻahiraʻa e hitu tā te parau a te Atua tā tātou i tuatāpapa mai i roto i te Mataio i te pene 7 ʻīrava 5. E ʻua te manaʻo e parauhia ra i ʻō nei, e hiʻo paʻi nā mua i terā paʻi rāʻau mata i roto i tō ʻoe, terā paʻi e pou i roto i tō ʻoe mata, hiʻo ai tō te tahi. E aha te auraʻa o terā parau? Mau taeaʻe, mau tuahine, tōna auraʻa, ʻeiaha tātou e haʻavā i te taʻata. E ʻere nā tātou i te parau te haʻavāraʻa i te taʻata. ʻAita te reira mana e hōroʻahia ia tātou e hiʻo i te mea e vai ra i roto iāna. E te reira te faʻaitoitoraʻa nā mua roa e au ia tātou ʻia tuʻu i roto i tō tātou ʻāʻau. ʻEiaha tātou e haʻavā i te taʻata. E hiʻo rā tātou ia tātou. Te taʻahi mātāmua ra. Te piti o te taʻahiraʻa, e mai te peu ē tē vai ra te manaʻo maitaʻi, la bonne conscience, bon sens, hein? Mai te peu tē vai ra terā manaʻo feruriraʻa maitaʻi i roto i tō tātou feruriraʻa, e nā hea parau, eʻita paʻi te reira manaʻo e tūraʻi ia tātou nō te haʻamāuiuiraʻa i tō tātou taʻata tupu. Terā paʻi e parau e haʻapēpēraʻa i tō tātou taʻata tupu. Mai te peu tē vai ra terā manaʻo maitaʻi i roto i tō tātou feruriraʻa. E mai te peu tē parau ra tātou e mau feiā paʻari tātou, mau feiā taʻata paʻari tātou, eʻita tātou e ʻimi i te rāveʻa e haʻapēpē i te tahi. Haʻapēpē anaʻe tātou i te tahi, terā ia te mea tātou e haʻavā i te tahi. E tē parau ra te taʻahiraʻa mātāmua, ʻeiaha tātou e haʻavā. E ʻere nā tātou i te parau te haʻavāraʻa, nā te Atua te reira. E mai te peu e hīroʻa maitaʻi tō tātou i roto i te Māteri, te pene 19, ʻīrava 11, tē parau ra ia, mai te peu mea paʻari tō tātou feruriraʻa, e ʻimi tātou, e tapi tātou i te ʻimi i te hau. E te toru o te taʻahiraʻa i roto i te arataʻiraʻa o te manaʻo o te haʻapiʻiraʻa tāpati, mai te peu e haʻamata te tamaʻi i te tupu, mai te peu e ʻitehia te haʻateiteiraʻa i te reo, te parauraʻa i te tahi mau parau, tē parau ra i roto i te Māteri, te pene 19, ʻīrava 11 ē, no, Māteri, te pene 17, ʻīrava 14 ē, e te reira te mea, mea au ia ʻoe faʻatea ē. Haere ʻoe i tō ʻoe vāhi tāmarū ia ʻoe, i oti tō ʻoe riri, i oti tō ʻoe riri, hoʻi mai paraparau, e reira te paraparauraʻa e nehenehe e tupu. ʻEiaha i roto i te taime ririraʻa, ʻaita e nehenehe e faʻaʻāfaro i te mau fifi atoʻa. ʻIa riri tātou, e ʻimi tātou i te mau rāveʻa, ʻa rave i tā tātou ope, ʻa rave i te rōpā, haere atu e pāti atu i roto i te mea, tanu atu i te maiʻa, tanu i te mea, haere rā tāpū te ʻaihere, te reira te mau mea e au ia tātou, ʻeiaha rā tātou e pārahi, e reira tātou e kitokito noa ai, e fifi hoʻi ia. E tē faʻaitoito mai ra teie parau ia tātou, ʻia tupu noa atu. Mai te peu hoʻi, ʻaita hoʻi e hau, faʻatea te tahi, haere te tahi i tōna haereʻa, haere rā, mai te peu e tāʻu parau ra ia tātou, mea maitaʻi ia te reira, haere mai tā tātou rōpā, te tahi mārope, te tahi ʻohi maiʻa, haere tanu. E ʻua riri, ʻua ʻore anaʻe tō ʻoe riri, hānere tumu paha ia tā ʻoe i tanu i te reira taime, maitaʻi ia i roto i te oraraʻa o tō tātou oraraʻa, e te maha o te taʻahiraʻa, ʻoia hoʻi te parau ra tei roto i te Roma i te pene 14, ʻīrava 19, e tapi tātou i te ʻimi i te hau. E tāmata tātou e tūraʻi i nā taʻata e piti, ʻia maitaʻi rāua i roto i te parau o tō rātou oraraʻa faʻaroʻo. Tapi i te ʻimi i te hau. Tāmata tātou i ʻimi, ʻia tāmata. E rave tātou i te mau rāveʻa atoʻa ʻia hau tātou. E ʻia hau tātou, ʻaita atu e hau i rāpae i te Atua, e pārahi i roto i te Atua, e ʻite ia tātou nā hea tātou i te tāmarū ia tātou. E nō te tautururaʻa hoʻi nā taʻata e piti, ʻaore rā terā mau taʻata e fifi ra, ʻia tupu rātou i te oraraʻa pae faʻaroʻo, ʻia itoito mai ia rātou. E hiʻo mai tātou i te pae o te taʻahiraʻa, ʻoia hoʻi te parau ia nō te fāʻiraʻa i tā te tahi e tā te tahi hara, pardonner. Fāʻi i tā te tahi e tā te tahi hara, te parau ra ʻo Pauro i roto i te Efetia i te pene 4, ʻīrava 32, mai iā Ietu i faʻaʻore i tā tātou hara, tātou atoʻa, tē faʻaitoito mai ra te reira ʻīrava iā tātou ē, e au atoʻa iā tātou e tāpī i te ʻimi i te hau. Nō te mea i roto i te Roma i te pene 3, ʻīrava 23, ʻaita e taʻata parautiʻa noa aʻe, ʻua ʻire tātou i te haʻamaitaʻi a te Atua, pauroa tātou mea ʻino tātou. Tōna auraʻa, mai te peu tei roto tātou i te Atua, e mai te peu e hinaʻaro tātou ʻia maitaʻi i tō tātou oraraʻa ʻutuāfare, e terā ia te rāveʻa e nehenehe e faʻatupu, e maitaʻi ai tātou, e te parau faʻahou roa iā tātou ē, tei roto anaʻe tātou i te Atua, e nehenehe tātou e ʻimi i te mau rāveʻa atoʻa, fāʻi tā te tahi e tā te tahi hara. E te ono o te taʻahiraʻa, terā hoʻi ia tāʻu e parau ra iā tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite ē, ʻua ʻere tātou i te haʻamaitaʻi a te Atua, tei mua tātou i terā manaʻo o te parau o te hara, e tōraʻa, e faʻaitoitoraʻa nā tātou i te reira ʻia ʻimi i te mau rāveʻa atoʻa, ʻia hau tātou, e ʻia maitaʻi tātou. Nō te mea hoʻi ē te parau ra ʻo Pauro i roto i te Roma i te pene 7 ē, auē hoʻi ia i te taʻata ʻino ē, terā paʻi parau ē, e ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te Roma, nā hea rā i terā ʻīrava, i roto i te Roma i te pene 7, ʻīrava 24, tē nā ʻō ra paʻi, auē hoʻi au i te taʻata ʻati rahi ē, nā vai hoʻi au e faʻaora i teie nei tino pohe noa? E tē taʻa ra iā tātou ē, tē ʻite ra ʻo Pauro ē, tē vai ra terā ʻere i roto iāna. E ʻaita ʻōna nehenehe, e te parau ra ʻo Pauro ē, tē hinaʻaro nei au i te rave i te maitaʻi, ʻo te ʻino rā. Nō te mea i roto i te huru o te taʻata tē vai ra terā ʻino tā te hara i faʻatupu, tā tātou i haʻapiʻiraʻa tāpati ʻa piti hepetoma i teie nei, te ʻereraʻa i te taʻata i te mau maitaʻi tā te Atua e tuʻu i roto i te parau o tōna oraraʻa, e te parau ra ʻo Pauro ē, e ʻaroraʻa terā. E i roto i te Firipi i te pene 4, ʻīrava 12, te parau ra ʻo Pauro ē, e tiʻa iāʻu i te Metia ʻo tē tauturu mai iā tātou. I roto anaʻe i te Metia, nehenehe tātou e faʻanaho i te reira faʻanahoraʻa, fāʻi i tā te tahi hara, tātarahapa i te tahi e te tahi, e reira tātou e here ai i te tahi e te tahi. E te hitu o te taʻahiraʻa, mea au roa nāʻu terā manaʻo, te parau ra ʻo Pauro i roto i te Firipi i te pene 2, ʻīrava 4, ʻeiaha paʻi tātou e ʻimi nā mua roa i tō tātou iho maitaʻi. ʻAita, e ʻimi rā tātou i te maitaʻi nō te taʻatoʻaraʻa, terā parau ē, son propre intérêt. E te rahiraʻa o te taʻata i teie mahana, e reira rā, e ʻimi hoʻi rātou i te mau rāveʻa atoʻa e faʻatītīʻa ora, haʻaparautiʻa ia rātou. ʻAita, mai te peu ʻua hape tātou. E mai te peu ʻaita tātou e hape. Mai te peu nā tātou, tei piʻo roa tātou ra, tei roto roa tātou i te Atua. Nā tātou e rave te taʻahiraʻa mātāmua, e ʻimi i te mau rāveʻa atoʻa, faʻatītīʻaifaro i te mau mea. E te parau ra ʻo Pauro ia tātou i teie poʻipoʻi nā roto i te Firipi i te pene 2, ʻīrava 4, e ʻimi te maitaʻi nō te taʻatoʻaraʻa. E au ia terā taʻatoʻaraʻa parau. E au ia tātou ʻia faʻaroʻo i te tahi, ʻia faʻaroʻo i tōna manaʻo, ʻia hōroʻa mai ʻōna i tōna manaʻo, e ʻia nehenehe tātou i ʻimi i te mau rāveʻa atoʻa, maitaʻi, ʻeiaha noa nō te hōʻē taʻata, nō te taʻatoʻaraʻa o te oraraʻa o te ʻutuāfare, e te reira tā Pauro e faʻaitoito ra ia tātou. Nō reira te mau taeaʻe, mau tuahine, e terā te mau mea tā tātou i tuatāpapa mai i teie hepetoma maʻiri aʻe nei, ei rāveʻa e tauturu ia tātou i roto i te mau taime fifi o tō tātou oraraʻa, e mea nehenehe roa tā tātou parau nō te mea hoʻi ē, ʻia pūʻoi mai ʻōna i roto i teie hepetoma, terā ia manaʻo ē, ʻutuāfare faʻaroʻo. E mai te peu te parau ra ia tātou, mai te peu tei roto tātou i te Atua, mai te peu tei roto te Metia ia tātou, mai te peu ʻua pārahi te Metia i roto ia tātou, e ʻitehia te faʻaroʻo, e aha tā te faʻaroʻo e tūraʻi ia tātou ʻia rave, terā ia mau taʻahiraʻa tā tātou e paraparau ra i teie hepetoma maʻiri aʻe nei, e ʻimi tātou i te mau rāveʻa atoʻa, ʻia faʻaineine ia tātou nō te parau o te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, nō te mea, i roto i te Hepera i te pene 12, mai te peu taiʻo tātou i teie parau, i roto i te Hepera i te pene 12, ʻīrava 14. Mea nehenehe roa teie parau tā Pauro e parau ra ia tātou, mai te peu ʻaita tātou e ora i roto i te reira manaʻo, e fifi tātou. Hepera i te pene 2 ʻīrava 14, tē nā ʻō ra paʻi ē, tā tātou taiʻoraʻa, e tapi te hau i te taʻata atoʻa nei, e te maitaʻi. ʻAore maitaʻi ra, ʻaore roa ia e taʻata e ʻite i te Fatu. Recherchez la paix et la sanctification. Sans cela, personne ne verra le retour de Jésus-Christ. Nō reira, mai te peu tē vai noa ra terā māʻinoʻino, terā fifi i roto i tō tātou oraraʻa, ʻaita tātou e faʻatītīʻaifaro, ʻia hoʻi mai Ietu, ʻua ʻere ia tātou i te parau nō te ora mure ʻore. Nō reira Ietu e parau e ʻimi i te hau, e tapi i te ʻimi i te hau, faʻaʻore i tā te tahi hara, tōna auraʻa, e ora ia tātou i te oraraʻa o te pātireia i roto i teie nei ao. ʻEiaha tātou e nā ʻō e haere i roto i te pātireia o te Atua e reira tātou e ora ai, ʻaita, ʻū nei tātou e faʻaineine ia tātou i te ora, o te oraraʻa o te pātireia, ʻua tae anaʻe mai te hoʻiraʻa mau o Ietu, ʻua tomo ia tātou i roto i terā maitaʻi rahi, terā pātireia mure ʻore, tā Taniera i te pene 2 e parau ra ē, terā ia hitu o te pātireia, terā ia ʻōfaʻi o tē haere mai e vāvāhi i te parau o nā pātireia e vai ra i roto i teie nei ao, e te reira pātireia ra, ʻo te pātireia o tō tātou Atua. ʻĀfea te reira mahana e tupu ai, tē parau ra ʻo Taniera ē, ʻia hoʻi mai tō tātou Fatu, ʻia hoʻi mai tō tātou Fatu, e aha te parau nō tātou? Tē vai noa ra terā mau fifi i roto ia tātou, e te parau tātou ʻaita. Tauturu ia, te parau te Atua e tauturu mai ia tātou, tā tātou ia tuatāpaparaʻa i te hepetoma Papi Willie, nō te tahi ia manaʻo pūʻohuraʻa, pūʻohuraʻa nō tā tātou haʻapiʻiraʻa i te hepetoma. Mai te peu tē vai ra te tahi manaʻo pūʻohuraʻa tō ʻoe Papi Willie, nehenehe hoʻi e hōroʻa mai, hou tāua haere i roto i tā tāua tuatāpaparaʻa i te poʻipoʻi. E parau riʻi mātāmua, haere mai ki te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. Nā mua au e hōroʻa atu ai tōʻu manaʻo, hinaʻaro nei au e faʻatae i te tāpaʻo aroha nā mua roa i tō fare o tō tātou taeaʻe Koko mā mātou i ʻō tei faʻaruʻe mai ia tātou i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei. Nō te mau tamariʻi ʻo tei toe mai tō fare, fāriʻi ʻāmui mai te tāpaʻo nō tō mātou aroha ia ʻoutou, nā roto i te faʻaruʻe-roa-raʻa mai tō tātou metua tāne, e hoa, e tō tātou pāpā Koko ʻo tei maʻiri nā roto i te pohe. ʻIa hoʻi mai tātou i roto i tā tātou faʻaitoitoraʻa, ʻo tā tātou i rave aʻe nei i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, parau mau roa tā tātou, nō te mea, ʻia moʻehia ia tātou e tā tātou faʻanahoraʻa. Tē riro nei tātou ei veʻa, e nehenehe ʻia parau i te mau parau ʻo tē nehenehe e faʻaitoito i te mau ʻutuāfare ʻo tei tupu, ʻaore rā ʻo tei topa i roto i te tahi o te mau tāfifiraʻa, i roto i te oraraʻa o te tāne e te vahine. Nō te mea tē ʻitehia nei te reira fifi i te tupuraʻa, e ʻua tae roa i te tahi taime, ʻua riro te parau nō te oraraʻa ʻutuāfare nā mua aʻe i mea maitaʻi, e te umuemueraʻa te manaʻo i roto i nā tiʻa e piti nei, nehenehe e parauhia e tae roa i te tahi taime, e haere roa i mua i te aro o te ture e faʻataʻa roa. I roto rā i te ʻōpuaraʻa, ʻaore rā i roto i te manaʻo tumu tā te haʻapiʻiraʻa e hōroʻa mai ra ia tātou, mai te peu e tē vai ra te reira tāfifiraʻa i roto i tō tātou ʻutuāfare, ʻaita atu e mea maitaʻi aʻe tā tātou e au ʻia rave, maoti rā ʻo te taʻata fātata aʻe i piʻohia i te Atua, nāna e rave i te taʻahiraʻa mātāmua nō te faʻatītīʻaifaroraʻa i teie mau fifi. Nō te taʻahiraʻa, i mua i te taʻata ʻo tei fifihia ia ʻoe, ʻo te mea tā tātou e au ʻia rave ra, maoti rā, ʻo te ʻiteraʻa ia nā hea tātou ʻia paraparau, nā hea tātou ʻia faʻanaho i te fifi, e ʻore atu ai teie tāfifiraʻa i roto i teie nau taʻata e piti nei. Mai te peu e tē vai ra te tahi faʻateiteiraʻa i te tahi, i niʻa i te tahi, e au ia ia tātou ʻia faʻaātea mai, mai tā ʻoe te ʻorometua e parau ra, mea maitaʻi aʻe ia e haere, ʻeiaha i roto i te taime e umuemueraʻa te manaʻo, i reira e taua parau e faʻaʻāfaro ai. Nō te mea ʻaita roa ia te reira ʻāfaroraʻa e tae mai, nō te mea ʻua ahu nā tino e piti atoʻa ra. ʻIa tae rā i te taime ʻua topatopa riʻi terā tension, nā reira tātou ʻia parau, i reira ia, e reira teie ʻohipa, e nehenehe ʻia tupu maitaʻi faʻahou ʻo paraparau, ʻaita e nehenehe hōʻē ʻohipa e vai noa ʻōna mai terā, mai te peu ē, te taʻata ʻo tei haʻamau i tō rātou tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, e ʻaita e nehenehe ʻia ʻore ʻia tupu, e ʻia ʻore ʻia ʻāfaro. Nō te mea, te mea maitaʻi tā tātou e au, maoti rā ʻo te ʻiteraʻa ia tātou ē, e taʻata noa tātou, e mai te peu e taʻata noa tātou, tē vai ra iho ā te tahi taime, e ʻitehia mai terā ʻōpuaraʻa, ʻaore rā terā fifi o te taʻata i roto i te feruriraʻa, e nā te reira mea, e tūraʻi te tahi ʻia tāfifi atoʻa. E nā roto i te tāfifiraʻa o nā tiʻa e piti nei, e nehenehe ai teie ʻohipa ʻia ʻūʻana roa atu. ʻAita atu e mea, e nehenehe tā tātou ʻia faʻaʻore i teie nā tāfifiraʻa e piti i roto i te oraraʻa o nā taʻata e piti, maoti rā ʻo te parau anaʻe nā te Atua. ʻIa aʻahia teie nau tino nei i roto i te parau nā te Atua, e ʻitehia ai te marū, e te faʻaʻoreraʻa i te tahi e tā te tahi hapa. Māuruuru maitaʻi Papi Willie, i teie hepetoma mau taeaʻe mau tuahine, e riro mai tātou i te mau ʻutuāfare ʻo tei ora na i roto i te parau o te faʻaroʻo. la famille, la famille de foi, hein, les familles de foi. E hiʻo mai tātou i teie parau i roto i te roaraʻa o teie hepetoma, tāʻu ia hinaʻaro ra e taiʻo mai tātou i tā tātou ʻīrava mātāmua i roto i te Firipi, i te pene 2 ʻīrava 15. Firipi, i te pene 2 ʻīrava 15. Mai te peu ē tei roto te Atua ia tātou, mai te peu ē tā tātou fā o te pātireia, nāfea tātou i te ora i tō tātou oraraʻa i roto i te Atua, i roto i te anotau hopeʻa. I roto i te ʻīrava 15, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻia riro ʻoutou ei feiā hapa ʻore, e te ʻino ʻore, ei tamariʻi nā te Atua, ʻaore e faʻaʻinoraʻa i rotopū i teie nei uʻi piʻo e te mārō, ʻia ʻanaʻana maitaʻi ʻoutou i roto ia rātou, mai te mau tiʻarama o te ao nei. Tē taʻa ra ia tātou ʻia parau-anaʻe-hia te parau tiʻarama, te parau ia o te fetiʻa. Tē taʻa ra ia tātou, ʻia ʻanaʻana tātou, ʻia hiʻo anaʻe tātou i roto i te raʻi. E mai te peu ē mea maitaʻi te mahana, mea maitaʻi, mea āteatea maitaʻi. Noa atu terā rahiraʻa miria ātearaʻa o teie nei mau fetiʻa, e ʻite hoʻi tātou i te parau o te māramarama. E te parau ra ʻo Pauro ē, tātou atoʻa ia, i roto i tō tātou ao, ʻia ʻitehia tātou e mau feiā, e mau fetiʻa o teie nei ao. Nāfea tātou ʻia riro mai e mau feiā, e mau feiā māramarama o teie nei ao, mea māramarama roa, nō te mea tē pāhono ra tā tātou ʻīrava ē, ʻia riro ia ʻoutou ei feiā hapa ʻore, e te ʻino ʻore, ei tamariʻi nā te Atua, ʻaore e faʻaʻinoraʻa i rotopū i teie nei ao piʻo e te mārō. E tē taʻa ra ia tātou, e terā te huru o te Atua, tāna e tītau mai ra ia tātou i te mau ʻutuāfare. Nāfea tātou i te ora i tō tātou oraraʻa, i roto i te faʻaroʻo, i roto i teie anotau hopeʻa. ʻIa ʻite hoʻi tātou ē, ʻua ʻauahaʻatihia tātou i te mau tāmataraʻa o teie nei ao. ʻUa ʻauahaʻatihia tātou i te mau mea ʻino o teie nei ao. Nāfea rā, e nehenehe ānei ia tātou ʻia ora i te reira oraraʻa? Hiʻo anaʻe tātou i roto i te Mataio i te pene 5, e tē parau ra Ietu ē, ʻoutou te miti o teie nei ao, ʻoutou te māramarama o teie nei ao. Eʻita tātou e nehenehe e riro mai terā miti, eʻita tātou e nehenehe e riro mai terā māramarama, mai te peu eʻita tātou e vehi te huru o te Metia i roto ia tātou. E ʻia taiʻo anaʻe tātou i te Mataio i te pene 5, mai te ʻīrava 1 e faʻaea atu i te ʻīrava 11, teie aʻoraʻa tā Ietu tā tātou e parau ra te pēatiu, e ao, e ao, e ao, e ao tō te marū, e ao tō te haʻehaʻa, e ao tō te hāmani-ʻino-hia, te huru terā o te Metia. ʻIa vehi tātou, ʻia vehi tātou ia Ietu, ʻia vehi tātou i te huru o te Metia i roto ia tātou, e reira ia tātou e nehenehe e riro mai ai e mau fetiʻa, e mau feiā maitaʻi, e reira ia tātou nā roto i tō tātou faʻaroʻo e riro mai ai e mau feiā maitaʻi nō te tautururaʻa i te mau taʻata atoʻa ʻia haere mai i te Atua ra. E te manaʻo ia o te haʻapiʻiraʻa tāpati i te roaraʻa o teie hepetoma, e te hau roa atu i te reira. ʻIa taiʻo anaʻe tātou i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i teie poʻipoʻi, tā tātou tuatāpaparaʻa. Tē parau ra paʻi terā manaʻo ē, nehenehe ānei te parau o te hīroʻa tumu e ʻānoʻihia i roto i te parau o te ʻevaneria, i roto i te hinaʻaro o te Atua? Nehenehe ānei terā mea e ora ʻāpitipiti? Tē parau ra tā tātou ʻīrava, ʻaita. Te parau ia tā te Atua i parau ia i teie mau taʻata, tō rātou hōpoiraʻa mai i teie moni veo, i parau ai Ietu ē, nō vai teie hōhoʻa? Tē parau ra Ietu ē, tā Taitara, tāpeʻa ia nā Taitara. Tā te Atua, vaiiho ia nā te Atua. Eʻita rā nā mea e piti e nehenehe e ʻānoʻi. Tā Taniera e parau ra, nō te mea teie paʻi taupoʻe ʻāvae manimani hopeʻa. Parauhia ra paʻi e te ʻāraʻa, e te ʻāuri. Eʻita te ʻāraʻa e te ʻāuri e nehenehe e ʻānoʻihia. Tōna auraʻa, eʻita te mau mea o te peu o tō tātou peu tumu e nehenehe e ʻānoʻihia i roto i te parau. ʻIa fāriʻi anaʻe i roto i te parau a te Atua, ʻia fāriʻi anaʻe tātou i te ʻevaneria, tā tātou peu tumu, ʻo te ora, ʻo te ao mure ʻore ia, e au ia ia tātou i teie taime, e haʻapiʻi ia tātou, nāfea rā tātou e nehenehe e ora i roto i terā peu tumu tā te Atua e hinaʻaro ra i te vaiiho mai ia tātou. E terā ia te manaʻo, Papi Willie, tā Pauro i ʻōmua mai i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻia riro tātou ei fetiʻa, ei māramarama, e tiʻarama nō tō teie nei ao. Papi Willie. ʻIa hoʻi mai tātou i roto i te Hepera i te pene 12, i te ʻīrava 1 tae atu i te ʻīrava 2, nā ʻō ra paʻi te parau ē teie nei, ʻua haʻatihia tātou e taua nahoʻa rahi ʻite i teie nei, e haʻapae tātou i te mau mea teimaha atoʻa, e te ʻino e hara ai tātou nei, e horo tāmau maitaʻi ai i teie nei hororaʻa i mua ia tātou nei. I roto i te manaʻo nei, tā te ʻāpōsetolo Pauro e hinaʻaro nei i te hōroʻa mai ia tātou, mai tā ʻoe te ʻorometua e faʻahiti ra, ʻua haʻatihia tātou e taua nahoʻa rahi i teie nei, i teie nei. E mai te peu ē ʻua haʻatihia tātou e taua nahoʻa rahi i teie nei, tē nā ʻō ra ia te mau manaʻo i muri mai ē, e au ia tātou ʻia haʻapae tātou i te mau mea teimaha atoʻa e te ʻino e hara ia tātou nei. Terā mau mea teimaha e te ʻino. ʻAita e nehenehe e parau ē, ʻaita tātou i ʻite e aha te reira mau mea. E te reira mau mea, ʻo te mea te reira e tāpeʻa ia tātou i roto i teie nei ao. E te mau mea eʻita e riro ei maitaʻi nō tātou, ʻo te mea ia tā tātou e au ʻia vaiiho. E ʻia hoʻi mai tātou i muri mai, tē nā ʻō ra ē, e horo tāmau maitaʻi ai i teie nei hororaʻa i mua ia tātou nei. Teie hororaʻa tā te ʻāpōsetolo Pauro e hōroʻa mai nei i mua ia tātou nei, ʻo teie ia tā tātou e ʻohipa nei, maoti rā tē ʻohipa nei tātou i roto i teie faufaʻa paieti, teie faufaʻa e ʻaita tōna e ʻānoʻiraʻa. ʻUa parau anaʻe tātou i te parau nā te Atua, e parau tātou i te parau nā te Atua i roto i tōna taʻatoʻaraʻa. ʻEiaha nō te mea ē, mea au aʻe te faʻanahoraʻa i ʻō mai, tā tātou ia e ʻimi ra i te rāveʻa i teie mahana, nō te tāmataraʻa e faʻaō atu tā te Atua ānei, ʻaore rā tō rāpae au mai, faʻaō mai i roto i tā te Atua, riro atu ai teie parau, e parau faʻahiahia i mua i te nahoʻa. Tātou i teie mahana, ʻua tītauhia tātou ʻia parau i te parau nā te Atua, e te parau anaʻe nā te Atua tā tātou e au ʻia parau, nō te mea tē hiʻo mata mai nei te Atua i te ʻohipa e tupu nei i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana. ʻUa hōroʻa mai te Atua i te tahi haʻapāpūraʻa, nō te mea tā tātou e au ʻia parau, e ʻite mai tātou i te reira manaʻo i roto i te mau taime i mua nei. Mai tā Pauro e parau ra, ʻaita atu tāʻu e parau e au ʻia poro i teie mahana, maoti rā, ʻo Ietu Metia, ʻo Ietu Metia i faʻatātaurohia. Mai te peu ē tē hōroʻa ra ʻo Pauro i te reira manaʻo, mai roto mai te parau i pāpaʻihia, e au atoʻa ia ia tātou, ʻia parau ē ʻo tātou atoʻa ia teie e hōroʻa nei i te tahi o te mau parau tā te Pīpīria i parau mai, ei maitaʻi nō te pae, nō te feiā e ʻapo mai ra i te parau, ʻeiaha e maitaʻi noa, mai te peu ē e haʻapāpū roa atu tātou i tōna tiʻaturiraʻa, i roto i te mau parau atoʻa i pāpaʻihia, e riro te reira ei ora mure ʻore nōna ʻia haʻapaʻohia i taua mau parau ra e tae atu i te hopeʻa. E nāfea tātou ʻia riro mai e terā mau tiʻarama, ʻia māramarama tātou, tē pāhono ra hoʻi i roto i te reira ʻīrava tā ʻoe e parau ra, i roto i te Hepera te pene 12, ʻīrava 2, tē nā ʻō ra ē, mai te tiʻatonu maitaʻi tō tātou mata ia Ietu, te tumu e te faʻaoti o tō tātou faʻaroʻo. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, te auraʻa o teie parau, ʻaita atu e ora i rāpae aʻe i te Atua, i rāpae aʻe ia Ietu. ʻIa hinaʻaro tātou ʻia tupu i roto i te maitaʻi, ʻia tupu tātou i roto i te faʻaroʻo, ʻeiaha tātou e hiʻo i te taʻata. E hiʻo rā tō tātou mata faʻaroʻo i niʻa ia Ietu. Nā Ietu e arataʻi, nā Ietu e paina, nā Ietu e faʻatae ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia fānaʻo i teie pera paio. E taua pera paio ra, ʻo te parau ia o te ora mure ʻore. ʻIa ʻore tātou ʻia hiʻa i roto i te parau o teie nei ao, ʻaita atu e rāveʻa tā tātou e au ʻia rave. E hoʻi i roto i te Atua, e parau i te Atua, e parau ia Ietu e tauturu mai ia tātou i roto i tō tātou mau ʻere. E nāfea tātou ʻia maitaʻi i roto i te parau o tō tātou oraraʻa, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻaita atu e tā māua e nehenehe e parau ia tātou. Hoʻi na i roto i te parau a te Atua, e vaiiho na te parau a te Atua e haʻapiʻi ia tātou i te roaraʻa o teie hepetoma, nāfea rā tātou i te faʻataʻa ʻē i te parau o te faʻanahoraʻa tīroʻa tumu, e te parau o te ʻevaneria. Tā tātou ʻīrava mātāmua, tā tātou haʻapiʻiraʻa mātāmua, tē au ia tātou ʻia māramarama, mai te peu e taiʻo mai tātou i roto i te parau pāpaʻihia e Pauro i roto i te Tetaronia 1 i te pene 5, ʻīrava 21, tē faʻaitoito mai ra ʻo Pauro ia tātou, e au ia tātou ʻia tāpeʻa i te mea maitaʻi anaʻe. I te tahi hiʻoraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi, e tātou e māramarama. Te parau ia e pāpaʻihia i roto i te ʻOhipa i te pene 10, mai te ʻīrava 1 e faʻaea atu i te ʻīrava 28. Eʻita tātou e taiʻo teie mau parau, terā mai te peu taime tō ʻoutou, nehenehe ʻoutou e taiʻo. Faʻatiʻa noa rā vau i te parau e pāpaʻihia i roto i teie parau nā tātou, ʻOhipa i te pene 10, ʻīrava 1 e faʻaea atu i te ʻīrava 28. E aha te mea tā tātou i ʻite ra i ʻō nei? ʻA tahi roa, e ʻite tātou i te parau nō Petero. Petero, e ʻite atoʻa tātou i ʻō nei te parau nō Torenerio. Torenerio, tē parau ra te Pīpīria ia tātou, i te ʻōmuaraʻa o te ʻīrava, i te ʻōmuaraʻa o te ʻīrava, tē parau ra e taʻata teie ʻo tē mataʻu i te Atua. E taʻata teie e parau paʻi tātou, e faʻatere teie, e arataʻi teie nō te nuʻu faʻehau nō Roma. E raʻatira hānere teie. E tē parau ra te ʻīrava 2 ē, e taʻata teie ʻo tē mataʻu i te Atua, e taʻata paiati teie. E ʻere ʻōna anaʻe, tē parau ra te ʻīrava ē, tōna atoʻa ia ʻutuāfare. Tā tātou ia haʻapiʻiraʻa tāpati i teie nei hepetoma, te mau ʻutuāfare i roto i te faʻaroʻo. E tē parau ra te ʻīrava 2 o te ʻOhipa i te pene 10, e ʻutuāfare teie ʻo tē pārahi i roto i te Atua. E tauturu ʻoia i te mau taʻata atoʻa i roto i tō rātou oraraʻa, e tē parau ra ē, tāmau noa ʻoia i te pure i te Atua. E tē faʻaʻite ra tā tātou ʻīrava 3 ē, ʻua tae te hōʻē taime, ʻua ʻite ʻōrama ʻo Torenerio i te merahi. E aha te mea ʻo tāna e ʻite ra, i roto i tāna taʻoto, tē ui ra paʻi ʻōna i te Fatu, e aha teie? Tē pāhono ra teie merahi, ʻua pāhono mai te Atua i tā ʻoe aniraʻa. ʻUa hōroʻa mai te Atua i tō ʻoe hinaʻaro. ʻĪrava 5, tē parau ra te Atua ē, ʻa tono i te mau taʻata atoʻa i Iope. Haere e fārerei ia Petero. E nā Petero e tātara i te auraʻa, i te mea ʻo tā ʻoe hinaʻaro ra e ʻite. Nō te mea tē hinaʻaro nei teie taʻata ʻo Torenerio, ʻia haere mai te hōʻē poro ʻevaneria, ʻia haere mai te hōʻē ʻorometua, ʻia haere mai te hōʻē pipi i roto i tōna ʻutuāfare, nō te haʻapiʻi ia rātou i te parau a te Atua. E i roto i teie taime, tē pāhono ra te Atua i tōna hinaʻaro. Te reira poʻipoʻi, tē parau ra i roto i te ʻīrava 9, Petero teie e ʻite nei. E aha tā Petero i ʻite? Tē ʻite nei ʻo Petero i teie nei ʻōʻini. I terā reoraʻa mai te Atua, e toru taime tō te Atua parauraʻa. Nō te mea i roto i teie ʻōʻini, tē ʻite nei ʻo Petero i te parau nō teie mau māʻa viʻiviʻi. Nā ʻō ra ïa Petero i te Atua i roto i te ʻīrava 13 ē, ʻaita vau, ʻaita teie vaha i fāriʻi aʻenei te mau māʻa viʻiviʻi. E parau ra te Atua ē, tāʻu i tāmā ra, ʻeiaha te taʻata e parau ē, mea viʻiviʻi ïa. E toru taime tō te Atua parauraʻa i te reira parau. E muri mai, tō teie mau taʻata taeraʻa i roto i te ʻutuāfare o Petero, parauraʻa ïa, faʻatiʻaraʻa ïa i te ʻāʻamu, tā Torenerio e faʻaʻite i tōna mau faʻehau, faʻatiʻa atu ra i niʻa iho ia Petero, nā ʻō ra ïa Petero ē, e haere e fārerei i teie ʻutuāfare. E tō rāua haereraʻa, e tō rātou hoʻiraʻa i fārerei ia Torenerio, e reira ïa tō Petero māramaramaraʻa ïa i te auraʻa o teie ʻōrama. E aha te auraʻa o teie ʻōrama? ʻAita te Atua e parau ra i te taʻata ē, nehenehe ʻōna e ʻamu i te mau māʻa viʻiviʻi atoʻa. Nō te mea hoʻi, nō te ʻĀti Iuta, ʻua riro te mau ʻētene e mea viʻiviʻi nō rātou. I roto i te peu, tē parau ra tātou la culture, i roto i tā rātou peu. ʻEita te ʻĀti Iuta e nehenehe e tāmaʻa ʻāmui i teie mau taʻata. ʻO teie mau taʻata te mau ʻētene. ʻEita rātou e nehenehe e ʻāmui. E peu terā nā rātou, ʻaita te Pīpīria e faʻaʻite noa aʻe i roto i te hōʻē taime ē, ʻeita te pupu taʻata e nehenehe e ʻāmui i roto i te mau ʻētene. Te haereraʻa mai o Ietu i ʻō nei, roto i tō tātou ao. ʻUa ʻāmui Ietu i terā mau taʻata ʻiʻino. E te mau ʻĀti Iuta i roto i tā rātou māramaramaraʻa ē, tē parau ra rātou ē, ʻeita e tiʻa ia rātou ʻia ʻāmui atu i roto i teie mau feiā ʻētene ʻa tāmaʻa ē. E tō Petero ʻiteraʻa, māramaramaraʻa i te auraʻa mau o teie parau, nā ʻō ra ïa te Atua e, Petero ē, ʻeita te Atua e māʻiti i te taʻata. E au ia tātou ʻia māramarama mai te pene 8, pene 9, e ʻite tātou i ʻō nei ē, muri noa mai tō Setefano pēhiraʻahia i te ʻōfaʻi, ʻua matara teie ʻevaneria i roto i te mau feiā ʻētene. E ʻua riro ʻo Pauro, ʻo Tauro nō Taterea, ʻua riro ʻoia ei aha, ei pipi nō te mau, ʻaore rā e ʻāpōsetolo nō te mau ʻētene. E ʻō nei tē ʻite ra tātou ē, te huru ïa tā te Atua e hinaʻaro ra e faʻaʻite ia Petero ē, ʻua fānaʻo atoʻa tā rātou. ʻO vai terā o rātou, ʻo vai te mau ʻētene? ʻO tātou mau taeaʻe, mau tuahine. Tātou tei hoʻohia te toto taoʻa o tō tātou Fatu Ietu Metia, ʻua fānaʻo tātou i terā maitaʻi. Tōna ïa māramaramaraʻa ïa, teie ïa te auraʻa tā te Atua e hinaʻaro ra e faʻaʻite iāʻu, i roto i teie ʻōrama ʻo tāna i ʻite. ʻAita te Atua e faʻataʻa ʻē i te taʻata. ʻUa here te Atua i te mau taʻata atoʻa, te mau ʻĀti Iuta ra i terā tau, terā tō rātou huru, ʻeita rātou e ʻāmui. Haʻamanaʻo na tātou i roto i te Ruta i te pene 15 tō Ietu haereraʻa e ʻamu tāmaʻa nā mua iho i teie mau ʻētene. Parau ai rātou, ʻahani ʻo Ietu e, ʻahani paʻi ʻōna e Atua mai tāna e parau ra. ʻua ʻite ʻōna e aha te fāito o te huru o terā mau taʻata, e ʻite ʻōna e ʻāmui i roto i terā mau taʻata, ʻaita rā rātou e māramarama ē, ʻua haere atoʻa mai Ietu nō terā mau taʻata, nō tātou ia teie poʻipoʻi. E terā te haʻapiʻiraʻa tā tātou e au ʻia māramarama, e tē parau ra vau ē, te tāmāʻaraʻa teie mau taʻata i roto i te mau ʻētene, e peu te reira, e ʻere terā te hinaʻaro o te Atua, e mau peu rā te reira tā te taʻata i haʻamau, e riro atu ra nā rātou, e ture nā rātou. Fifi atu ra rātou i roto i te parau o te haʻamoriraʻa. Papi Willie, e terā te tahi hiʻoraʻa nā mua roa, nā tāua i teie poʻipoʻi, e paraparauraʻa nō tātou. Māuruuru maitaʻi Papi Willie. Tē hiʻo mai ra paʻi au i te tahi mau manaʻo nō roto mai i te tātararaʻa tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati nō teie hepetoma nei. E te parau hoʻi ra nō te parau nō te mahana tāpati ʻere. Tē riro nei paʻi te mahana tāpati ei manaʻo o tā te taʻata o teie mahana i faʻaruʻe roa, faʻaruʻe, faʻaruʻe roa. Nō te aha, nō te mea, mea nā roto i te peu a te taʻata, i tuʻuhia mai ai te parau nō te haʻamoriraʻa i te Atua i te mahana mātāmua o te hepetoma. E ʻo tā te taʻata e piʻi ra i teie mahana, e mahana tāpati. ʻAita te hōʻē vāhi aʻe i roto i te parau nā te Atua, i faʻariro i te mahana tiʻafaʻahouraʻa o te Mesia ei mahana tāpati. ʻAita atoʻa te parau nā te Atua i faʻahiti noa aʻe i te hōʻē taime ē, e tāpati teie nō te faufaʻa ʻāpī, ʻaita, e ʻaita roa. Teie nei, nāfea tātou te haperaʻa i roto i teie mau manaʻo nei, nā roto ia i terā mau peu, terā paʻi mau peu e ʻere nō roto mai i te parau nā te Atua, mea hāmanihia ra e te taʻata. E teie ia tā tātou e ʻimi nei i te rāveʻa nō te faʻahoʻi faʻahou i te tiʻaturiraʻa o te taʻata i niʻa iho i te parau nā te Atua. E mai te peu ē tē ora nei te tahi pae o tātou i teie mahana, i roto i terā peu tumu, nā te peu tumu e faʻaʻore roa i te tiʻaturiraʻa o te taʻata māʻohi, ʻia ʻore ʻia tiʻaturi faʻahou i te parau nā te Atua. E tāʻu ia mea e mātaʻitaʻi na, e tē peʻapeʻa roa i te ʻiteraʻa i te reira mau ʻohipa i teie mahana. Nō te reira, ʻua riro teie pū, te pū nō te reo, te tiʻaturiraʻa, ei pū ʻo tē nehenehe e faʻahoʻi faʻahou mai te taʻata i niʻa iho i te tiʻaturiraʻa i te parau nā te Atua. ʻAita atu e parau e ora ai tātou. Te parau faʻahou roa i teie parau ē, ʻaita atu e parau e ora ai tātou, maoti rā, ʻia haʻamau tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho i te parau nā te Atua, ʻeiaha rā i niʻa i te parau nō te peu tumu o te fenua. E tē vai ra te fifi atoʻa tei faʻaʻite-atoʻa-hia, te parau ra tātou, te parau nō Korenerio rāua ʻo Petero, māramarama rahi roa atu ra ʻo Petero, i muri mai i tōna ʻiteraʻa i te auraʻa o tā te Atua e haʻapiʻi ana, te tahi atoʻa fifi, nō te mea rave rahi atoʻa mau taʻata, mau ʻētene tei fāriuhia mai i roto i te oraraʻa teretitiano. E tē parau ra i roto i te ʻīrava 19 ē, tē faʻaitoito ra ʻo Pauro i teie mau teretitiano, ʻeiaha roa tātou e haʻapeʻapeʻa i tō rātou faʻaroʻo. Terā rā, e au, i roto i te ʻīrava 20, tē parau ra paʻi i roto i te ʻOhipa i te pene 15, ʻīrava 20, tē parau ra ʻo Pauro ē, e au ra ia tātou ʻia haʻapiʻi ia rātou te parau nō teie mau māʻa ʻo tei pūpūhia nā te ʻītoro, eʻita te reira e au ʻia hōpoihia mai i roto i te oraraʻa teretitiano. Terā tē turu ra ʻo Pauro i terā manaʻo. ʻEiaha rā tātou e faʻahapa ia rātou, ʻeiaha rā tātou e parau ia rātou i te tahi parau, tā tātou ia haʻapiʻiraʻa tāpati i teie matahiti, teie hepetoma i maʻiri aʻe nei. Tē parau ra paʻi, ʻeiaha ʻoutou e hiʻo tō roto i tō te tahi mata. ʻA hiʻo nā mua tātou i tō tātou, tōna auraʻa ʻia haʻavā. Mai te peu tē ʻite ra tātou i terā fifi, e aha te faʻanahoraʻa tā Pauro e haʻapiʻi mai ia tātou i roto i tā tātou ʻīrava, e parau ra ia ia rātou ē, nō te mea te fifi rahi i ʻō nei, te parau ia o te mau ʻanimara ʻo tei pūpūhia nā te mau ʻītoro, terā paʻi ia loi cérémonielle, e te reira te fifi e ʻitehia i roto i te oraraʻa, e tē parau ra ʻo Pauro e haʻapae, e faʻapiʻi ia rātou, ʻeiaha rātou e rave i te reira. Terā atoʻa mau māʻa, parau paʻi tātou e hāvari pūʻā, māʻa i te toto i roto, e ʻere te mea maitaʻi nō tō tātou tino, e te reira te mau mea tā rātou i hōpoi mai i roto i te oraraʻa o te teretitiano, ʻo tā Pauro e haʻapiʻi ra ia rātou ē, te reira mau mea, mau taeaʻe, mau tuahine, haʻatere atu. Nō hea mai, nō roto i te peu tumu tā rātou i faʻanaho, e terā te mau manaʻo faʻaitoitoraʻa ia tātou, e nā mua tātou haere i mua, fāriʻi mai tātou i teie niuniu nā tātou. ʻIa ora na ʻorometua, tēnā atu ia ʻoe Papa Viri, ʻia ora na ʻōrua i te mea, i roto i tā tātou pū haʻapurororaʻa te reo o te tiʻaturiraʻa ē. Parau paʻi tātou ʻorometua i te Māteri te pene 15 ʻīrava 3, tei te mau vāhi atoʻa nei tō Iehova mata i te hiʻoraʻa mai te ʻino i te maitaʻi. Tātou teie mahana, hinaʻaro tātou hōʻē ʻutuāfare faʻaroʻo, tāpeʻa ia tātou te mau maitaʻi atoʻa nō ʻō mai te Atua. E rave ra haʻapiʻiraʻa tā te Atua hōʻē. Haʻapiʻi mai ia tātou i tō tātou oraraʻa. Mai tā ʻoe faʻahiti ra te parau tā Ietu parau te Mataio pene 5 ʻīrava 1 haere roa 12. Mea nehenehe te parau e ora tātou i roto i tō tātou Fatu. Teie nei hōʻē i ora. E rave rahi mau tumu parau tā Pauro faʻahiti i te Torota i te pene 3. ʻĪrava 8 e te 9, ʻahu terā rā ʻorometua i terā ʻoe e taiʻo pauroa. Taiʻo noa te parau atu ʻia nehenehe te tahi pae e faʻaroʻo mai ē, tē nā ʻō mai te ʻēra Pauro. E teie nei rā, haʻapae ʻoutou i taua mau parau atoʻa na i te riri tei roro, ʻia ʻore ʻoutou ʻia harahia i roto i tō ʻoutou mau vaha, ʻia hinaʻaro ʻoutou ʻia riro hōʻē ʻutuāfare faʻaroʻo. E Pauro terā mau mea ʻorometua te parau ra paʻi ʻo Pauro ē, e ʻua faʻataʻa ʻāpīhia ʻoutou ʻo tē faʻahouhia i te ʻite ra, mai te huru atoʻa o tei hāmani iāna ra. Mea nehenehe te parau. I te parau ra ʻo Hepera, pene 12, ʻīrava 14, nā ʻoe hoʻi e parau mai nei ʻorometua terā parau. E tapi i te hau, i te taʻata atoʻa nei, e te maitaʻi, ʻaore maitaʻi ra, ʻaore e taʻata e ʻite i te Fatu. Roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana, tē mito nei tātou te mau mea, ʻia ʻore te pae tumu tā tātou e rave mūtaʻa iho, ʻia ō faʻahou mai i tō tātou oraraʻa, ʻutuāfare faʻaroʻo. Nō reira te parau mai te ʻēra Pauro te Torinetia 2 pene 5 ʻīrava 17, tei roto anaʻe ʻoe te Mesia ʻua riro ia ʻoe e taʻata ʻāpī. ʻUa mau ia te mau mea tahito, ʻua riro terā mau mea e mea ʻāpī i tō tātou oraraʻa. Nō reira, ʻorometua, mea faʻahiahia te parau nā te Atua, ā? E nā Pauro hoʻi e parau terā parau, te Torinetia 1 pene 6 ʻīrava 20. Te parau mai te ʻēra Pauro ē, ʻua tauihia hoʻi ʻoutou i te taui e teie nei e haʻamaitaʻi te Atua i tō ʻoutou tino, e tō ʻoutou vārua nō te Atua ia. E faʻaʻite noa mai ra Pauro i te mau mea atoʻa, ʻorometua, i tō tātou oraraʻa, e aha paʻi tā tātou e hinaʻaro faʻahou. Mai tā tāʻu ra ʻo Papi e paraparau mai ra te parau nō te peu tumu i roto i tō tātou oraraʻa. ʻIa au ā tātou e rave faʻahou te reira peu, ʻaita e au faʻahou. ʻAita tātou e riro mai e taʻata parau-tiʻa i te faʻanahoraʻa atu. Mai terā tā Papi parau ra i ʻaruʻe, ʻua riro teie pū haʻapuroroʻa o te reo, te reo o te tiʻaturiraʻa nō te haʻapuroroʻa ʻia faʻaroʻo pauroa mai tō Pōrīnetia ē, e aha tā tō tātou Fatu hinaʻaro ia rātou. Te reira noa tōʻu manaʻo. Māuruuru, ʻorometua, fāriʻiraʻa mai. E, māuruuru maitaʻi, teie nei, tē haere ra tātou i mua i roto i tā tātou parau, e tē parau ra tātou ē, hōʻē atoʻa te mau faʻanahoraʻa o tei faʻaōhia mai i te mau ʻētene i roto i te oraraʻa o te Teretitiano, te pupuraʻa tūtia ia, te raveraʻa ia rātou i te mau ʻanimara pupuhia tūtia, e pupuraʻa nā rātou, e faʻanahoraʻa nā rātou, e tē parau ra te Atua ʻo Pauro ia rātou, ʻeiaha ʻoutou e haʻapae ʻoutou i te reira faʻanahoraʻa. Tōna auraʻa tā tātou faʻanahoraʻa nā mua roa, ʻeiaha tātou e faʻahapa i terā mau taʻata, e ʻimi rā tātou i terā mau rāveʻa atoʻa, nō te arataʻiraʻa ia rātou i roto i teie parau mau, i roto i terā manaʻo tā te Atua e parau ra. Nō te mea, mea nā reira tātou e nehenehe e tauturu i te taʻata, mai te peu e haʻamata tātou i te faʻahapahapa i te tahi, i te tahi, eʻita tātou e nehenehe e haere i mua. Mea hōʻē rā tātou nā te parau a te Atua, nō te mea tē parau ra ʻo Pauro i roto i te Hepera i te pene 4, ʻua riro te parau a te Atua ei ʻoʻe matapiti. Te vāhi i te taeʻahia e te taʻata, nā te Atua e vāvāhi i tōna ʻāʻau. Tā tātou noa, i te ueue noa ra i teie parau mau. E te manaʻo ia tā Pauro e parau ra ia tātou, te tahi atoʻa fifi o tei tupu i roto i te ʻĒtārētia mātāmua, te parau ia o te piritomeraʻa. Tē parau ra te tahi parau e piritome, tē parau ra te tahi ʻeiaha e piritome. Tē taʻa ra ia tātou i te mau faʻanahoraʻa atoʻa, e au ia tātou ʻia māramarama, te parau o te piritomeraʻa nō ʻō mai te reira te Atua, e faʻaauraʻa te reira tā te Atua i faʻaau ia Aperahama. Teie nei, i hoʻi mai tātou i roto i te manaʻo o Pauro, ʻaita atoʻa ʻo Pauro i hape. Nō te mea te vāhi faufaʻa roa i roto i te oraraʻa, te piritome ʻāʻau ia, te reira atoʻa te manaʻo tā Pauro e hinaʻaro nā vai e piritome ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa pae vārua. Te parau ra i roto i te Ioane, Ioane te pene 16, Ietu terā e parau ra i te ʻīrava 13, ʻia tae mai ra te Vārua parau mau ra. Nāna ia e arataʻi ia ʻoutou i te mau parau mau atoʻa ra. E ʻore hoʻi tāna parau e riro nāna iho, e tāna rā i faʻaroʻo ra, ʻo tāna i parau mai ra, e nāna e faʻaʻite mai ia ʻoutou i te mau mea e tupu e a muri noa atu. E aha te mea tā Pauro e hinaʻaro ra e parau ia tātou, te parau ia o te Vārua Maitaʻi. E te reira te mea, ʻaita te reira maitaʻi e ʻitehia i roto i te taʻata. ʻAita, nō ʻō mai te Atua ra. Vārua Maitaʻi, ʻia pārahi anaʻe te Vārua Maitaʻi i roto ia tātou, nā te Vārua Maitaʻi e faʻatupu i te faʻanahoraʻa maitaʻi. Taui tō tātou huru, taui tō tātou oraraʻa, taui tā tātou mau paraparauraʻa, e taui roa tō tātou hīroʻa tumu. Tōna auraʻa, e rave mai ia tātou i te hīroʻa tumu o te pātireia o te Atua. E nā te Vārua Maitaʻi e arataʻi ia tātou. E mai te peu e nehenehe tātou e ʻia hau, ʻia ʻimi i te mau rāveʻa atoʻa, e tapi i te hau i roto i te mau faʻanahoraʻa atoʻa, ʻaita atu e rāveʻa, tē faʻaitoito ra Pauro ia tātou e, vaiiho ia tātou ʻia arataʻihia e te Vārua Maitaʻi. Nāna e hōroʻa mai te paʻari, i te parau ia tā te Atua e parau ia Mōte, tō Mōte e parau ra i te Atua, ʻaita vau e nehenehe e paraparau i mua ia Farao, mea ʻūʻū roa. Tē parau ra te Atua ia Mōte ē, nā vai e hāmani i te vaha, nā vai e hāmani i te arero, nā vai e hāmani ia ʻoe. E taʻa ra ia tātou, terā mau mea nā te Atua, te mea, te vāhi i te maraʻa ia tātou, ʻia hōroʻa mai te Atua i te mana o te Vārua Maitaʻi, mea nehenehe tā tātou faʻanahoraʻa. E te reira te manaʻo faʻaitoitoraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi, i roto i tā tātou parau i te raveraʻa i te mea maitaʻi. Te haʻapaʻeraʻa tātou i te mea, e haere mai e ʻaro i te faʻanahoraʻa a te Atua, i te raveraʻa tātou i te hinaʻaro o tō tātou Atua, tōna auraʻa, ʻeiaha te mau faʻanahoraʻa e haere mai nō te faʻaapiapiraʻa i te ʻevaneria a tō tātou Atua. Terā ia parau e tāpeʻa mai i te mea maitaʻi, Papi Willie. E, i roto paʻi i teie manaʻo tā tātou e parau ra, ʻaita tātou e faʻahapa ra i te tahi pae, ā. E ʻere te reira te manaʻo tei ō mai roto i te feruriraʻa, ʻo te faʻaʻiteraʻa rā i tā te Atua ʻōpuaraʻa, i mua ia tātou te feiā atoʻa e faʻaroʻo mai ra. Mai te peu e haere mai tātou i roto i te manaʻo te ʻāpōsetolo Pauro, i roto i te Torinetia 2, te pene, ia, Torinetia 1, te pene 2, te ʻīrava 2. Tē nā ʻō ra ʻo Pauro i ʻō nei ē, ʻua ʻōpua maitaʻi au ē, ʻaita roa tāʻu e parau e faʻaʻite ia ʻoutou na, maoti rā, ʻo Ietu Metia, e ʻo ʻoia tei faʻatataurohia. ʻIa haere mai tātou i niʻa i te tātararaʻa o teie manaʻo nei, te manaʻo ʻāfaro tā tātou e au ʻia paraparau, tā tātou ʻia faʻaʻite ra mai ʻō nei atu, mai roto atu i teie pū. E ʻere rā te parau nō te faʻahaparaʻa i te tahi e te tahi. I faʻahiʻoraʻa ra ia tātou i te ʻohipa e tupu ra i teie mahana i roto i tō tātou oraraʻa pae faʻaroʻo. Nō te mea, ʻua mātaʻitaʻi roa i te reira ʻohipa i te tupuraʻa, e te pepeʻa roa. Terā rā, te mea tā tātou, te mea tā te Atua e tītau mai ia tātou ʻia rave, maoti rā, ʻo te faʻaʻiteraʻa ia i te parau nō Ietu Metia. ʻO Ietu Metia, ʻua hōroʻa mai te Atua i te taime rahi nō tātou ʻia nehenehe tātou ʻia parau i te parau nō Ietu Metia, i mua i te aro o te nūnaʻa e faʻaroʻo mai ra. Nō te mea, ʻaita atu tō tātou e ora, maoti rā, terā ia ora e vai ra i roto ia Ietu Metia, ʻo tā tātou i paraparau na i roto i te mau taime i maʻiri aʻe nei. ʻIa hiʻo mai tātou i roto i te Ioane 1 i te pene 5, e te ʻīrava 10, e te ʻīrava 11, ʻaore rā ʻīrava 11, e te ʻīrava 12. Tē parau ra terā manaʻo ē, teie hoʻi taua parau ra. ʻUa hōroʻa mai te Atua i te ora mure ʻore nō tātou, e tei tāna Tamaiti ra taua ora ra. Tei iāna te Tamaiti ra, tei iāna atoʻa ia taua ora ra. E ʻaita te Tamaiti a te Atua iāna ra, ʻaita atoʻa ia taua ora ra iāna ra. Mai ʻō nei atu, mai roto atu i teie pū, tē faʻahaʻamanaʻohia atu nei tātou e te mau taeaʻe, te mau tuahine, tātou atoʻa e faʻaroʻo mai ra i terā mahana i muri iho i terā mahana, e ʻaita atu e parau tā tātou e nehenehe ʻia paraparau, maoti rā te parau nō Ietu Metia ʻo tei faʻatataurohia. Te taʻatoʻaraʻa o te manaʻo e vai ra i roto i te parau nā te Atua nō Ietu Metia, ʻa haere ra nō te mea e ora tō roto. E, i roto i teie manaʻo tā tātou e parau ra, tē nuʻu faʻahou ra tātou i roto i tā tātou parau, ā. Tē ʻite ra tātou ē te mau haʻafifiraʻa, ʻaore rā, te mau faʻaheporaʻa o te faʻanahoraʻa peu tumu i roto i te hōʻē oraraʻa ʻutuāfare. Te mea au roa terā ʻīrava i roto i te Tenete i te pene 18, ʻīrava 19. E tāmata vau i te tātara i teie manaʻo e vai ra i roto i teie nei, mai te ʻīrava 16 e faʻaea atu i te ʻīrava 33, ʻite tātou i te parau nō Rota, tō Rota haereraʻa, māʻitiraʻa haere ʻoia i Totoma, i Tomora, e faʻaea ē, nō te mea mea tupu maitaʻi roa te parau tapi, tō te tapihoʻoraʻa i roto i te ʻoire. ʻUa tae i te hōʻē taime, ʻua ʻino roa te ʻoire nō Totoma e ʻo Tomora. ʻIno roa. Nō te mea ʻua ʻitehia te tahi mau faʻanahoraʻa tano ʻore i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua. E ʻutuāfare teie nō Rota, tōna hoa here, e tā rāua nau tamariʻi. I roto i teie mau taʻata, haere mai nei teie merahi, parau ihora ia Aperahama ē, tē vai ānei rā te tahi mea ʻaita te Atua e nehenehe e faʻaʻite iā ʻoe? Tō Aperahama e uiraʻa, e aha teie mea? Tō te Atua ia parauraʻa i te parau nō Totoma e ʻo Tomora. ʻUa rahi roa tāna hara. Haere au e haʻamou, haʻamou roa i teie ʻoire. Tupuraʻa ia te peʻapeʻa o Aperahama. Nō te mea tē vai ra teie nei parau paʻi tātou e ʻōtua, nāna e pārahi ra i roto i teie nei vāhi. Te ʻohipa tā Aperahama i rave, ʻua pure i te Atua, ʻua ani i te Atua, tāparu i te Atua, te Atua. Mai te peu paʻi e 50 mau taʻata parautiʻa e vai ra, mai te peu 50 ʻutuāfare parautiʻa e vai ra i roto, e riro ʻoe i te haʻamou ia rātou? Tē parau ra te Atua, eʻita. Tē parau ra vau iā ʻoe, ʻaita e 50 taʻata, ʻaita e 50 ʻutuāfare e ora ra i tō rātou faʻaroʻo. 40 te Atua, ʻaita atoʻa. 30 te Atua, ʻaita atoʻa. 20 te Atua, ʻaita atoʻa. E te pae hopeʻa, hōʻē noa ʻutuāfare. ʻUtuāfare ia ʻo Rota. ʻUa pure ārai ʻo Aperahama i te Atua ʻia faʻaora ia Rota. Tō te Atua ia tonoraʻa i tāna mau merahi, ʻiriti ia Rota i roto i teie fifi. Hōʻē atoʻa ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa o teie nei mahana. Mau ʻutuāfare i teie mahana. ʻUa haʻatihia tātou i te mau faʻahemaraʻa o teie nei ao. Tē ārai mai ra Ietu nō ʻoe, te ʻutuāfare i teie poʻipoʻi. Tē ani ra Ietu i tōna Metua i te ao ra, tō tātou Atua i te ao ra, nō terā ʻutuāfare e vai ra. ʻIa ʻore ʻo rātou ʻia fānaʻo i te parau o te pohe. E aha te taime te Atua e faʻaora ia tātou? ʻIa hoʻi mai ai ʻoia. ʻIa ʻite rā tātou ē, tē pure ārai ra ʻo Ietu nō tātou, mai ia Aperahama i pure nō tāna moʻotua, ʻo tā te Atua i faʻaora. Tātou atoʻa i roto i teie ao, i te hara. Tē tiʻaturi mai ra te Atua, tē vai ra terā mau ʻutuāfare mai ia Rota ra, e ora nei i roto i teie anotau hopeʻa. Tē pure ra rā Ietu, te Atua, ʻia pāruru ia rātou, ʻia tono te mau merahi, pāruru ia rātou, ʻia ʻīhia rātou i te Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe rātou ʻia ʻite i teie parau mau. ʻUa faʻaora te Atua ia Rota. Eʻita te Atua e faʻaora atoʻa ia tātou? ʻOia. E aha te mea tā te Atua e hinaʻaro ra ia tātou? ʻIa pārahi tātou i roto iāna. Nō te mea teie nei ao, mau taeaʻe, mau tuahine, tē parau ra te Pīpīria e hopeʻaraʻa tōna. Tutuʻuhia teie nei ao. ʻAita teie nei ao e faʻaherehere faʻahouhia nō te tirui. Hopeʻaraʻa tōna. Tē parau ra Ietu, e haere au e faʻaineine i te tahi vāhi nō vai? Nō te mau ʻutuāfare atoʻa e ora ra i roto i teie nei ao. E tē parau ra Ietu, ʻia oti anaʻe, e hoʻi mai au e tiʻi i te mau ʻutuāfare atoʻa ʻo tei fāriʻi, ʻo tei ora i tōna oraraʻa faʻaroʻo i roto i teie ao hara. Nō te mea i roto i te tāramataraʻahia o Ietu, Mataio te pene 4, tē parau ra ʻo te ʻenemi, tē parau ra Tātane ia Ietu, tūturi noa mai ʻoe i raro, hōroʻa vau tōʻu pātireia nōna. ʻUa tano te Tātane, teie pātireia e ʻere nō Ietu, nō te ʻenemi i teie mahana. Nō te ʻenemi teie pātireia. ʻO Ietu, ʻua hinaʻaro Ietu, ʻua ineine Ietu i te hōroʻa mai i te hōʻē pātireia mure ʻore nō tātou. Nō te mau ʻutuāfare atoʻa. ʻO vai te mau ʻutuāfare o Rota i teie mahana? E parau au ʻo tātou atoʻa te mau ʻutuāfare e faʻaroʻo mai nei. E aha tā te Atua e piʻi ra ia ʻoe? Hoʻi i roto i tāna parau. Pārahi i roto i tāna parau. Fāriʻi i tōna hinaʻaro. E ani i te Atua i te hōroʻa mai i te mana o te Vārua Maitaʻi. Nō te nehenehe tātou ʻia mau pāpū e tae i te pae hopeʻaraʻa o tō tātou oraraʻa. E te mea ïa tā tātou i ʻite ra, e Papi Willie, mea nāfea terā mau peu i te haʻafifiraʻa i te oraraʻa o te taʻata i teie mahana. Teie mahana, haere tātou i te ʻoire, haere tātou i te pō, mea rahi teie mau tamahine e hoʻo ra tō rātou mau tino, terā mau tamaroa tē hoʻo ra tō rātou tino. ʻAita tātou i taʻa ʻē ia Totoma e ʻo Tomora i tō tātou ao i teie mahana. ʻAita tātou i taʻa ʻē. Haere tātou i terā fenua nō Marite ʻo tei parauhia te ʻoire Las Vegas, tei parauhia la ville du péché. Haere tātou i ʻō. E ʻite tātou i te mau peu atoʻa ʻia haʻafifi ia tātou i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. Terā tō tātou oraraʻa i teie mahana. Mea nāfea terā mau ʻohipa e haere mai e haʻafifi i tō tātou mau ʻutuāfare i teie mahana, Papi Willie, te mea faʻahiahia ra nō tātou ʻua faʻaorahia ʻo Rota. Nō te mea ʻoia te mau, ʻoia te pārahi i roto i te Atua. Tātou ia te mau Rota i teie mahana, Papi Willie. E, parau mau, e ʻere i te mea ʻōhie, e. E ʻere i te mea ʻōhie i te faʻaararaʻa i teie nūnaʻa māʻohi tō tātou e faʻaroʻo mai ra, e te hoʻiraʻa i roto i te parau nā te Atua. ʻEiaha e hoʻi i roto i te peu tumu, nō te mea eʻita te peu tumu e faʻaora iā ʻoe. Te parau nā te Atua tē nehenehe e faʻaora iā ʻoe, e arataʻi iā ʻoe, e haʻapārahi i roto i te pātireia o te Atua. Te reira tā te Pīpīria hinaʻaro ra i te haʻapiʻi mai iā tātou. E ʻere nō te faʻahaparaʻa i terā vāhi, ʻaore rā, terā feiā e rave ra i te reira peu. Nō te mea, e au atoʻa ia rātou ʻia manaʻonaʻo ē, ʻeiaha paʻi e faʻafāriu i te hiʻoraʻa o te taʻata i niʻa iho ia rātou. E faʻafāriu rā i te manaʻo o te taʻata i niʻa iho ia Ietu Metia. Nō te mea, nō te aha tātou i rave ai i te reira peu, faʻafāriu te taʻata i niʻa iho ia Ietu Metia, mai teie, mai tāʻu i faʻahiti aʻenei nā ʻō nei, e tō tātou ora, e ʻere paʻi nō roto mai te rima o te taʻata. Tō tātou ora hōʻē roa, ʻia haʻapaʻo tātou i te hinaʻaro o te Atua, nō roto mai ia ia Ietu Metia, nō te mea, ʻoia tei faʻatātaurohia, ʻoia tei maniʻi tōna toto i niʻa i te tātauro, nō te faʻaoraraʻa iā ʻoe, nō te faʻaoraraʻa iāʻu. I roto i te parau mau, ʻāhiri ʻaita ʻo Ietu Metia, nā vai e tiʻa nō tātou i mua i te aro o te Atua? ʻAita tō tātou e mana nō te faʻaora ia tātou iho, maoti rā, maoti te hōʻē Atua ʻo tei pou mai mai te raʻi mai, ʻo tei riro mai ei taʻata, e ʻa te hōʻē mahana, ʻua pohe i niʻa i te rāʻau tārava i Kalivari, ʻia nehenehe te taʻata atoʻa e ora nei i roto i teie nei ao, ʻia haʻamau i tō rātou tiʻaturiraʻa, i roto i te parau i pāpaʻihia. E nā roto i te reira parau i pāpaʻihia, e nehenehe ai tātou ʻia ʻite nō hea mai tō tātou ora. I roto i te parau nō te ʻatiraʻa te fenua, e te mea, e te mea, e te mea, ʻaita roa hōʻē mea e nehenehe e parau mai ia tātou ē, e ora te taʻata i roto i te parau nō te fenua. I roto i te parau nō te faʻatāmāʻaraʻa i te taʻata, ʻoia ia. Mea, ʻaita tātou e hinaʻaro nei i te parau nō te faʻatāmāʻaraʻa i terā mahana, i muri iho i terā mahana. Tē parau ra tātou nō niʻa iho i te parau nō tō tātou ora mure ʻore. E tō tātou ora mure ʻore, nō ʻō mai ia ia Ietu Metia tō tātou Faʻaora, ʻaita atu ē. Māuruuru maitaʻi Papi Willie i te reira manaʻo. Nō reira, ʻia haere faʻahou ā tātou i mua i roto i tā tātou paraparauraʻa, tē faʻahiti-atoʻa-hia ra te parau nō Rapana, Rapana, te metua o Rahera e o Rea. O Rea, roto i te Tenete i te pene 29. ʻUa ʻite tātou i te ʻāʻamu nō Iatopa, Iatopo. ʻIa taiʻo tātou i roto i te ʻīrava 15, e ʻite tātou i ʻō nei te parau nō Iatopo, tei faʻahinaʻaro i teie tamahine, Iatopa teie tamahine ia Rahera, ia Rahera. E aha ra te ʻohipa tāna i ani, tē parau ra ʻōna ia Rapana ē, tāvini au iā ʻoe 7 matahiti. Nō te mea hoʻi ē, ʻite tātou ē, ʻua haʻamaitaʻihia teie tamaiti i tōna metua tāne ia Itaata, fānaʻo ʻōna i terā maitaʻi. E niniʻi mai te Atua i terā maitaʻi. E ʻua ʻite ʻo Rapana ē, tamaiti teie ʻo tei haʻamaitaʻihia e te Atua, e maitaʻi i te parau o tōna oraraʻa, i tōna parauraʻa, e 7 matahiti e tāvini vau, e riro vau ei tītī nā ʻoe Rapana. Muri mai terā 7 matahiti e faʻaea vau i tā ʻoe tamahine ia Rahera. E aha te ʻohipa tā Rapana i rave? E au ia tātou ʻia māramarama ē, e peu terā nā rātou, e peu tumu terā. ʻEiaha nō te mea hoʻi ʻaita ʻo Rapana e hinaʻaro ē, ʻeiaha ʻo Iatopa e faʻaea ia Rahera. Nō te mea e ʻere paʻi ʻo Rahera te matahiapo i roto i te oraraʻa o te mau tamahine. I roto i te peu tumu, mai te peu hinaʻaro ʻoe e faʻaea te tamahine a te tahi taʻata i terā tau, e au iā ʻoe e faʻaipoipo te matahiapo. Haere mai ia i tō muri. E ʻō nei, terā, e ʻohipa atoʻa tā tātou i ʻite, peu tumu terā, e ʻere te reira nā te Atua, e ʻere te faʻanahoraʻa nā te Atua terā. Terā rā, tē ʻite ra tātou i terā mau huru. E te reira oraraʻa i teie mahana. I roto i te tahi mau nūnaʻa taʻata, tē ʻite-atoʻa-hia ra terā hōhoʻa faʻanahoraʻa. E ʻere rā nā te Atua, tē taʻa ra ia tātou mea nāfea terā mau mea haere mai e faʻaʻāpiʻapi i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua. E nō te mea hoʻi ē ʻua ʻite ʻo Rapana ē, tē maitaʻi ra ʻōna i roto i tāna mau ʻimiraʻa, tāna tāpihoʻoraʻa. Tē rave ʻōna i terā fānaʻo ē, ʻaita, e taui te faʻanahoraʻa. Terā paʻi faʻaauraʻa tāna i faʻaau ia Iatopa. ʻAita atu ra terā faʻaauraʻa i haʻapaʻohia. E peu rā terā, tē ʻitehia i roto i te tau o Rapana o ʻĪteraʻera, nō te faʻahōhoʻaraʻa ia tātou i teie mahana, mea nāfea paʻi terā mau peu e haʻafifi ra i te faʻanahoraʻa a te Atua i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana. E tē vai faʻahou ra te tahi mau manaʻo tā tātou e au ʻia paraparau, ananahi tātou e pūʻoi mai ai terā, te mau pūʻoiraʻa parau nō tātou. Nō teie rā taime, Papi Willie, ʻua oti ia tā tātou tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi, tē hinaʻaro ra rā māua, Papi Willie, e faʻaʻite ia tātou mau taeaʻe, mau tuahine. Mai terā hoʻi tā Papi i parau ra ē, e ʻere nō te haereraʻa mai e faʻahapa i te tahi, i te tahi. Nō te mea ʻia haere na tātou i roto i te parau a te Atua, te tahi taime e ʻāʻā mai ʻōna i tā tātou mau faʻanahoraʻa o te taʻata. E nā ʻō tātou ai ia, nā te faʻahapa mai ra rātou i tā mātou, e ʻite mai te reira. Nō te mea eʻita hoʻi te faʻanahoraʻa a te Atua e tano, i roto i te arataʻiraʻa o te mau faʻanahoraʻa tā te taʻata tei ʻore i au i te faʻanahoraʻa a te Atua. Nō reira, mai te peu e au ia tātou ʻia māʻiti, i roto i te parau nō te hiroʻa tumu, e te parau o te ʻevaneria, e hoʻi na i roto i te parau a te Atua. Nō te mea, ʻoia tō tātou ʻāveiʻa e arataʻi ia tātou i roto i taua pātireia ra. Nō reira, Papi Willie, tē vai ānei rā te tahi manaʻo hopeʻa nō ʻoe? E, ʻaita atu e manaʻo hopeʻa mau terā, ʻo te faʻaitoitoraʻa i te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai ra. Mai te peu ē, tei roto ʻoutou i te moemoearaʻa i teie taime, i roto i te mau parau i faʻahitihia mai ʻō nei atu. ʻA haʻamanaʻo, e tō Ietu haereraʻa mai, ʻua tomo atoʻa ʻo Ietu i roto i te reira fifi. E, māua i teie poʻipoʻi nei, tē hinaʻaro nei māua i te hōroʻa i te mea maitaʻi aʻe nō tātou. Te mea maitaʻi aʻe nō tātou i teie mahana ra mau terā, te hoʻiraʻa ia i roto i te parau nā te Atua. E i roto anaʻe i te parau nā te Atua, te Atua e faʻatiʻamā ai tātou. Terā ia mau taeaʻe, mau tuahine, te mau manaʻo hopeʻa nō tātou i teie poʻipoʻi, mau manaʻo atoʻa tei paraparauhia nō tātou i teie poʻipoʻi. ʻAita atu e hoa ia parau, ʻia maitaʻi tātou, maitaʻi tātou i roto i te toeʻa o teie nei mahana, mai te peu e tiʻahia e te Atua, ananahi tātou e fārerei faʻahou ai, haʻamāuruuru faʻahou ai ia tātou i te Atua. Tā tātou ʻīrava hopeʻa, tō tātou ia manaʻo hopeʻa, tō tātou ia pure hopeʻa, teie ia parau pūai roa tā Ietu i faʻahiti i roto i te Mataio i te pene 6, ʻīrava 33, e mata na ra ʻoutou i te ʻimi i te pātireia, te pātireia o te Atua, i te parau-tiʻa nāna ra. E ʻāmui-atoʻa-hia mai e te mau mea, te mau mea ra ia ʻoutou. Terā, ʻimi tātou i te pātireia, nā te Atua hau tātou e haʻamaitaʻi. Pārahi anaʻe. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.